Arratsaldeón, represento a la coral Gurasoa San Viator, que un año más, hoy 30 de mayo, debería de haber estado presente en la edición de Poetas en Mayo. Todos sabemos las circunstancias por lo que esto no es posible, pero no queremos dejar pasar la oportunidad de poder estar con ustedes ofreciéndoles nuestra voz, nuestra música, nuestras canciones. Lo queremos hacer con un sentido y profundo homenaje a un personaje, a un gran personaje, a un gran músico, a un gran poeta que también hace unos años participó en Poetas en Mayo. Ha fallecido recientemente, me refiero a Luis Eduardo Aute. Con una de sus más conocidas y populares, incluso más bellas canciones, como es Al Alba, interpretada por la coral, junto con unos poemas de nuestras colaboradoras habituales Carmele López Duralde y Loli García, queremos rendirles homenaje no solamente a él, sino en recuerdo a cuantos nos han abandonado. Tenemos el sentimiento y la seguridad de que el año que viene todo esto habrá pasado y nos volveremos a reencontrar en esa esperada 9ª edición de Poetas en Mayo. Hasta entonces, nuestro cariño y nuestros mejores deseos. Hola, soy Carmele y bueno, esto que voy a leer son unos cuantos versos de diferentes canciones de Luis Eduardo Aute en su homenaje, ¿no? Por su muerte. Canciones que nos han acompañado toda la vida y además en situaciones especiales. No sé vivir sin ti. Como si un gran vacío llenara la habitación, como si ardiera el aire en cada respiración, como si, de repente, la vida fuera un puente sobre unas dunas en el desierto helado de mi corazón. Yo no sé vivir sin ti, yo no sé vivir sin ti, como si el sol brillara detrás de la oscuridad, como si me partieran el alma por la mitad, como si el universo mostrara su reverso, una finita nada flotando en la nada de la eternidad. Volverte a ver, me muero de ganas de decirte te quiero, y sé que es imposible. No puedo, no debo. Maldigo el paraíso que cuando se presenta no dura lo que una estrella fugaz. Al fin lo tuve entre mis brazos. Aquí está y se va. Y sé que no podré volver a verte jamás. Lavaste mi pie contra tu pecho de luna, con puntas de tu mojado pelo de espuma. Reviva aquel milagro de la marea blanca que era tu cuerpo derramando luz. Aún palpita en el recuerdo. Eras tú. Y sé que no podré volver a verte jamás. De alguna manera, tendré que olvidarte. Por mucho que quiera, no es fácil, ya sabes. Me faltan las fuerzas. Ha sido muy tarde. Y nada más, apenas nada más. Las noches te acercan y enredas el aire. Mis labios se secan e intento besarte. Qué fría es la cera de un beso de nadie. Y nada más, apenas nada más. Las horas de piedra parecen cansarse y el tiempo se peina con gesto de amante. De alguna manera tendré que olvidarte. Y nada más, apenas nada más. Quiéreme, aunque sea de verdad. Quiéreme y permíteme el exceso. Quiéreme, si es posible, sin piedad. Quiéreme antes del último beso. Quiéreme,
Haz que se incinere el mar. Quiéreme como el vendaval que pasa por el resto de una brasa dentro de un glaciar. Quiéreme sin el mínimo pudor. Quiéreme con la insidia de la fiera. Quiéreme hasta el último temblor. Quiéreme como quien ya nada espera. Quiéreme aunque no sepas fingir. Quiéreme que de todas mis flaquezas sacaré la fortaleza para revivir. Sabes bien que jamás te lo he pedido, ni jamás te hice un reproche, por lo que esta vez te pido, ya que no es cosa de dos, que tú seas quien me quiera, como nunca me has querido esta noche del adiós. Hay algo en el aire, un fuerte olor a fuego, al fuego de la rabia y de la ira que se revuelve contra la ceniza. Hay algo en el aire, un fuerte olor a estiércol, estiércol que destila la mentira que respiramos todos cada día. Hay algo en el aire, un fuerte olor a miedo que amenaza en cada esquina, a cada pensamiento, a cada vida. Sin tu latido. Hay algunos que dicen que todos los caminos conducen a Roma. Y es verdad, porque el mío me lleva cada noche al hueco que te nombra. Y le hablo y le suelto una sonrisa, una blasfemia y 2 derrotas. Vuelvo al cabo a tus ojos y duermo con tu nombre besando mi boca. Ay, amor mío, qué terriblemente absurdo es estar vivo, sin el alma de tu cuerpo, sin tu latido, sin tu latido. Fue en ese cine, ¿te acuerdas? En una mañana al este del Edén, James Dean tiraba piedras a una casa blanca. Entonces te besé. Aquella fue la primera vez. Tus labios parecían de papel y a la salida en la puerta nos pidió un triste inspector nuestros carnés. Luego volví a la academia para no faltar a clase de francés. Tú me esperaste 1h30 en esta misma mesa. Yo me retrasé. Que te mola más.
Loli García para Poetas en Mayo, colaborando con el coro Gurasoak San Viator. El poema que voy a recitar se titula Por tus ojos, del poemario Como mariposas muertas, y estoy acompañada por Juanma Pascual a la guitarra. Por tus ojos me zambullo en un mar de trigo, iluminado por un sol recién nacido. Por tus ojos me derramo y me mezclo en tu miel desbordada en cada latido. Por tus ojos me someto a los vaivenes de un oleaje sinuoso y tierno. Por tus ojos me deslumbro con destellos de tu luz nacarada, cultivada en silencio. Por tus ojos me pierdo, me rebusco y hasta me encuentro con pasión desusada en un rizo del viento. Loli García para Poetas en Mayo, en colaboración con la coral Gurasoak San Viator. El poema que voy a recitar pertenece a una serie titulada Confinamiento. En concreto este es el día 18 y se llama Una brizna de esperanza. Estoy acompañada a la guitarra por Juanma Pascual. De nuevo el sol nos alumbra y parece que todo se difumina. Pena, tristeza, rabia, dolor y pérdida. Agazapada, la vida esperaba. La raíz pugna por salir de la tierra. El borrote se muestra tímido. El verde ocupa su lugar en la rama. El gorrión canta con alaraca. La cigüeña vuela agigantada. Mientras, hombres, mujeres, niños y niñas mirando por la ventana, aprendiendo a vivir de lejos, a sentir su alma, a disfrutar con la distancia, a respetar y tener esperanza. Loli García para Poetas en Mayo, en colaboración con la coral Gurasoak San Viator. El poema que voy a recitar es de la serie Confinamiento, día 29, y se titula Amanece. Estoy acompañada a la guitarra por Juanma Pascual. Silencio. Silencio gris y húmedo. Silencio infinito de domingo extraño. Enredada entre las sábanas, el silencio no la invita a salir de ellas. Teme no encontrar el mundo preparado. O peor, que ya no exista.
Silencio y tiempo. Un día nuevo. Las horas se derraman lentas en la clepsidra. 3600 segundos por hora. Para dormir, observar, mirar, desayunar, asearse, cantar, mirar, limpiar, bailar, leer, llorar, cocinar, andar, añorar, desesperar e incluso soñar. Un chirrido suena por fin. Es el tranvía puntual a su cita con nadie. Puntual para recordar que hay alguien en la ciudad vacía que acude con normalidad a un encuentro. Loli García, para Poetas en Mayo, en colaboración con el coro Gurasoak San Viator. El poema que voy a recitar se titula Oasis y pertenece al poemario Como mariposas muertas. Estoy acompañada a la guitarra por Juanma Pascual. Mi tiempo contigo es un oasis de paz en mi vida y lo atesoro, sabedora de su valor, de que es efímero. Mi tiempo contigo y nuestros silencios, en los que hasta la respiración comunica. La pasión se hace presente, nos habla y sin decir nos implica. Mi tiempo contigo y la frescura y la sombra que nos mece y nos acoge, nos hace libres. Mi tiempo contigo alejados de la realidad, protegiendo nuestro amor, mimándolo. Mi tiempo contigo y mi verdad y tu ternura para inventar nuevos trucos de magia